Kap na imbag nga aldaw tayo. Kap anak kinapagpaiswanan nga dadigiti kameng TBHW ti barangay tayo nga inikat tayo kapitan. Agpaiso sir nga ada ilikat ko nga upat nga BHW nga minta andak nga patpatyon tanoy bagak nga DJ pagrebaganda nga pag agdalos da handa kano nga rebeng nga agdalos tahan kan isut obrada. So kaya nasa uwan, awan ti kinapagpaiswanan na kapitan. I mean na datoy gapo itihan nga pa ng surot ti bagbagam apo kapitan iti rason na apay nga inikat ti isuda. Wan sir, DJ handa nga panang sorot ti obligasyon da sir. Okay, sir. Sir, iti biyang nagito nga BHW, iti mo nga panakisarsarita, mikunadang ada titulagan, nga iti tunggal Domingo, ket haanda nga agdalos. Ket kadeta nga mandar mo daw, ket Domingo, apo kapitan iso nga handa nga nagdalos, kadeta nga gundaw. Any reaction na po ka? Haan nga DJ tiga po na sir. Ta DJ naking kami ti nga TBHW, iso na pa mismo ti kinasarita, ket ibagadamat nga handa masango. Ta ada kano kumikom DJ panaka presidente da ket amin metten nga digiti adda ti babaan na si morsorot da nga di simrek nga napan nagubra. Anak kinapagpaiswanan nga aldaw ti Domingo DJ idi apo kapitan. Han talaga nga aldaw ti Domingo pa nagdaldalos mi apo sir. Awan ti saritaan nga ada scheduling pera ti Domingo sir. Talaga schedule mi ti Domingo nga pa nagdalos sir. DJ ti saritaan mi ta sa bali lang no kadigje naka-duty agdalos damot no duty da hirapin da tagdalos ngam DJ ti bagbaga da nga anda kano nga obra ti dalos. Dagiti BHW ti apo kapitan haan awan ti grupo-grupo da nga ada ti kasi nga group 1 kasi ti panagdalos da nga aldaw kasi apo kap no agpadalos kayo amin da. Amin da no pa sir. Okay. Tilang maggrupo-grupo no kwa sa balit ti Porpe, sa balit BHW, sa balit Tanod. Ngam adda tempo nga agigidang da amin nga agdalos. Clean up drive kami sir. Ano dito dakdakamaten tayo nga dalosan da apo kapitan. Digiti barangay hall kan digiti kalkalsada mi sir. Nag-road clearing kami. Okay. Kapitan na sigon pay kadakwada ti mesa pay nga rason nga patsenda no apeng inikat mo ida ket datoy panang suportada iti kinalaban mo iti naglabas nga barangay election anat kinapagpaiswanan. Haan nga agpeso deta sir, haan nga nagpulpolitika. Tanalpason ti politika na bayagan. Tano ko man politika, idi ko mapela sakbay nga agpolitika. Isu kumat pinang pressure ko kadakwadan no adda maris politika na sir. Okay. Sir, basta iti panakisasalita tayo iti Department of the Interior and Local Government. Sigun kadakwada no accredited can register den iti mesa nga BHW ket awan ti karbingan ti mesa nga kapitan tapton mangikat kadagitoy. Any reaction kadet? Ay, jakman ammo no nga DJ palintinda ket ti Republic at 160 kapitan ti mangted iti appointment da. Ket siyempre ket dedak nga kaslapat patyanan di nga i-withdraw di jay appointment da nga ented ko kadakwada. Ket makamud ana sir no isu dati mang build up on mangala ta ipandat ti sabalin no kaya da nga ipanti sabali. Nabayag tayon apo kapitan. Ayun nabayag design dagitoy nga BHW na apo kapitan. Nabayagdan mo ten sir. Okay. Ngam adda DJ in sukat ko nabayag da pay. Nag 13 years de daddo ma sir. So kaya nasa awan adati insukat tayo nga insigidan sir. Addan sir ta sakbay nga ikatak ida bimero kakte mang sukat kadakwada nga digidimot lang dati nga BHW sir. Okay. Sir iti abiyang ti DILG kunada nga dating inarami to ket mabalin nga agtendag nga administrative case abuse of power and reaction. Na abuse of power di jay chamok at anang ket di dakmot patpatyan nga superior da. Ti damat ket nga ubraan ti trabaho da. Anang ti pa may akadakwada. Sir. Sigon iti DILG sir iti munisipyon iti arig na akin saklaw kadagiti nga BHW din BHW inisulat ti adaan ti karbinganan nga mangikat wenno mga pointer sir. Ay kita ada kada kwada sir no adamot di jay patungpal da ngam di jay pagrebeng aklaeng sakti apinting power da akat sakmit lang tirbeng na nga mangikat kadakwada no maditiar arami din da. Sige ngam digijay nga inbatad ti DILG saan tay nga ammo digijay sir. Jaka mo DJ bagbagada sir. Ngam no paayaban na tayo tibiyang ti DILG wano iti munisipyo tapton makisarita ipalawag ti site tayo sir nakasagana tayo. Nakasagana ang kamang sungbat sir. Kasi DJ naikat ti trust ko kadakwada kun confidence ko ta DJ anda pa naman patikan niya
ken di da pa nang ngobra iti pagrebenganda. So patsem nga dito inaramid mo nga panangikat kadakwada sa ket umno sir. Umno lang sir. Sa di dyan sukat ko talaga ket accredited damit mo kung ta na baybayag da pa nga nag BHW ng isuda. Ngam adati pa nang kumpirmar tayon sir no talagang accredited dagiti na isukatan. Sigunti kunada ket 13 years dan nga dati damit lang nga nagkakadwa da kita sir nga nagkukontrada idi. Okay. Gapo iti dati nga napasamak na idanon ti Bombo Radyo Lawag sir anat plano tayo sir nga aramidan nga sumaron. Ada balak tayo nga makisarita kadakwada ano sir? Idi kwa sir sakbay nga kwa ikata kita kinasarita kita ken in saritak iti session mi sir. Jadi kinasaritak di kiti ko konsyal ko no ipatuloy ko nga ikaten daket approve damit latat sir. Buong ko na damit sir. Ket no nga rod gapo ta inikat mo jay upat ket ag-resign da amin ko na da sir. Ket agsasarita tayo tumanen ta kumita tayo ti isukat tayo no ag-resign da ko sir. Okay. Ngam sigon kadakwada ket apaman nga bi-meeting kay kano sir, awan det ti imun una nga pakaamo kadakwada no diket biglaan nga kasaritam ngam kadto nga punto na ikat meten kanada ti letter kanon sir nga mangibagbaga na ikat dan. Ansakbay nga nag-ited J letter sir at nagsasarita kami nga muna sir. Ken nag-session kami nga muna kiti kwa sir. So kaya nasa un sir, dagitoy upat nga imon una nga inikat mo, dagiti nabatbati pay, ada pay ti plano nga mangikat kadakwada sir. Awan met ket ti plano no ngem no iso dati kusa nga ag-resign kapilitan na nga bumero kak ti sukat da. Ken i-session ko manen no kwa sir ta digite ko konsyal iso damet ti mangkita ijay masakupan da nga sitio. Okay. Sir, lastly, mensahe tayo kadagitoy nga upat nga BHW sir. Timet ket ko na kadakwada sir. Nga nulaket adda pundo mabalin nga agsublida. No lakit de aramiden danton dagiti pagrebenganda. No agpamakawanda kanyam sir mabalin nga maisubli basta lakit ida pondo. Ala haanmut nga siyak ti nakabasolan da sir. Ti nakabasolan da dagiti bumarangay jejay handa nga panang ngunong ti pagrebenganda. Ana siyak nakabasolan da sir.